Halo halo tretan. Masuk bulan suci, bulan puasa Ramadan. Biasanya banyak orang senyari takjil mun sore. Makia malam kadang nyarikan kakanan setak pate biasa. Pada ben engkok malam setia. Mau temu ngalecer kasih tung kuliner sebeda pasar kending. Iya Arya tahu tek. Tahu tek Arya terbuat dari berbagai macam bahan. Beda otok seekocek, epri petes khas Jawa, beni petes Madura, mon epri petes Madura deki tetirocek. Beda camba ben temona, ben seta oleh cecer Arya tahuna, mon pah tahuna cecer berembapah beni tahu teknya mana. Sesajen manyaman ka eber tahu tek Arya ebri kuringa telur kia kan kakanan Arya enyamai tahu tek polana tahuna disajikan kala bencara kunteng ben suarana kunteng ria amonye tek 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 tek. Uwak tretan beda telur sila mare kuring beda tahu selah imare kala dari gerbu se eneng etengaan arwah potong tuti nyaman kuntengen na aromon kunteng anyama tek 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 amonye tek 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 apa amonye tek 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 dito pa antahuna bentelora deki aja kunteng ben monye na kunteng arwah tek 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 tek. Untuk lokasinya tretan Arya beden nang iadaan toko sepeda listrik sage beden nang kiri jalan pas nang iadaan otabah nang di temol jalan cedah anyama tahu tek telur. Ini penyajiannya otok semare kocek langsung sabe neneng tasah tahunah telorah bento pak andretan mari jadi ki every cambe every temon kalian mau tak suka cambe atau betemon tuti ngocak kau orang tak minta cambe tak minta temon begitu tretan mari jadi ki every keropok Arya arkena tretan mode hanya 10.000 saja kalian sudah mendapatkan tahu tek dan kerupuknya. Ini dia rupa-rupa dari tahu tek. Begitu lumer tretan kocek nah otoan. Kalian kalau suka pedas ini bisa ditambah cabe, minta ke mas-masnya ditambah cabenya mas 3, 5, 7, 11 berapapun akan dilayani dengan harga yang sama. Tapi cek ketretan karena cabai setia larang pas tompes ya tahu tek kacet nyaman ongku.